mayam mimi singjusu saba loinakre magi mathau donakre ngahak eraga Jacop hangsit langba terrace ta kahatkre mathaktagi lekai masem masan mayamna haimet pasari badu ure Jacop na adumaina pusan bisan leidu saro dongdong dogro khumu to pija isanna bor leitana dongdong do yabro thoina nane ginya amta sembirogdana Jacop chalo hoy adumaina pusan haisa leidu saro pokna phamdara sangai express tara salaga iwa mamtam pamjei athubagi luhongbainena ahabuso pepen pele heibungo nang nengang dor pasidi talaktuda makhoida hana thabak surambi moi ahumbu sauna bu yok pirakpi phajabi laami mathaktagi ure phajabi su lesabi maraktuda haisaba yauri lekai masem masan mayamduda oina jabanatana atopa lamnan bida hanna phau yengde phajabida moi ahumna madar kawi Jacop na mada fasabi noi palen ko pathogadu khuchokningi yam hain thonoi wan da mingdo fasabi kaina puktabu tapla umba manbai wani yaima paisa ga pai bro lupa lising ta pugedana Jacop kubi raina bu paisa wat bro kaidonam no noi ka gi ne hidak naina bani amuk singi ado nasana bisag hen bido lehodro lehowe phi sauri mabu pisa baga hibraisa haitradi kaino nupi haibasidi loi haisingadawni aduidi aigi khudai hangapal mapala sangmana hakpamda asaro hayo nangdi kedawduiba kaino luhongbagi ahingda nasa nupiga tamamdaida setnabani angawabasidi haujiktine yam chawkhale tawel setnare sadoy mi maiti khoigi atok phajabdu setna mi ki taweldo kedabi setoino ase makada thadarage paisa du pikna tasalaga nung hapaga langre aduga laure sendoi gamta pamsidi selep su lawiro ado ngasi ahingdi nasana pido ekoi leitare he adidi homandro Jacop ke apio haino Rocky su mathaktagi ngasai dagi tari bani Rocky na nefasabe one night 1 lakh hajilo Jacop na he hai pari nang yakono Fajabisu no aga satkre minitra mung lerega Fajabigi masanapi ahal abemsu amuk lai abemna sethoi akhoi malam bro thoina lambani sakrabani Jacop na khanje ai damadam chawmine nangdi sakasu yam fajarame mi oi kitausi atokna pamukhreda lekai gi san pamra marolama abem fajathomi ko kaisage ho sakse yambo oima thamoi nandakre amta kholo ado amta suplaudena abemna Jacop na tuka chairo anmani abemna Jacop na pharekin supning de toksona ai sup thokiyo lollipop uma satpu thoga supkre Rocky na bhapti assembly yormani pial phone Jacop aduiba nang Manipur da sanagi yum uzarabo Rocky no ubi da sane ai gitarna muyore noi bazi de sanayum no Jacop o yu de sat hairone Rocky na he angaw mo pan throkan ngawe haile betapta Jacop oi sakhen bud angaw bu su thamoi pale pokhum piro Rocky na pokhum leitabo wahang do noi angaw masin hanu wadro ho uzadri Jacop Gadhani na kai de urnige se aini nga sai digi lepaga pau parise sanagi yumni aikhoi se arkini aiga bokta mayamna sana kaune aikhoi palem da su mina sana na kaune se nana du tadro ha namitu udraba nakandagi James na laure ho yare Mr. Sakaksana Jacop aini ka kene ka possible aisu Morgan Freeman Econ Obama dawna thirambadi discipline ga thi leiningo saknadi sangdam ningai tengai fajabasida kakki am kaklibani James na hoida aisu sakaje fajarambadi neidawne Jacop nei pambruna James na pamjati gaino Jacop
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯔꯟꯕꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯁꯜꯃꯥꯟ ꯈꯥꯟ ꯊꯦꯠꯂꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯦꯠꯂꯣ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯖꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯗꯕꯅꯤ ꯑꯊꯤꯕ ꯆꯦꯍꯔꯥꯗꯣ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯦ ꯋꯥꯁꯣꯏ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯂꯤꯗꯤꯅꯦ MBBS ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏꯗꯧꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯐꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯊꯋꯣꯏ ꯋꯥꯔꯣꯏꯗꯦ ꯐꯖꯅ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯦ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯐꯩ ꯆꯥꯎꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯅꯦ ꯐꯨꯖꯔꯛꯁꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯥꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯔꯦꯞ ꯊꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯐꯤ ꯊꯛꯁꯦ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯦꯕ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯅꯥꯏꯍꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯤꯅꯃꯣꯝꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯪꯗꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯀꯞꯆꯍꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯅꯤꯌꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯍꯦꯔꯝ ꯑꯃ ꯅꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯚꯦꯝꯄꯤꯌꯔ ꯑꯣꯜꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯅꯦ ꯀꯨꯝꯊꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯦ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯤꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯣꯕ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯐꯠꯃꯜꯂꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯕꯥꯕꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯂꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯅꯦ ꯕꯥꯕꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯅ ꯈꯨꯔꯥꯏꯗꯩꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯀꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯣ ꯇꯤꯂꯤꯄꯇꯤ ꯑꯣ ꯕꯥꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯕꯥꯕꯤ ꯅꯣꯡꯇ ꯀꯣꯏꯔꯛꯀꯦ ꯂꯤꯒ ꯀꯣꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯤ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯀꯣ ꯑꯣꯀꯦ ꯂꯤ ꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏ ꯂꯤꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯥꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯣꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯝꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯣꯡꯉꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯅꯔꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯝꯕꯒ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯆꯩ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯂꯤꯅ ꯀꯩ ꯃꯔꯝꯅꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯅꯨ ꯂꯤꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅꯅꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯟꯒꯅꯨ ꯂꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯥꯒꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯂꯤꯅ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯑꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯀꯣꯕꯇ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯅꯪꯗꯪ ꯋꯥ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯀꯞꯄ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯗꯧꯅꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯏꯖꯠ ꯂꯩꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯏꯖꯠ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯜꯁꯤꯁꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯇꯔꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯃꯆꯦꯁꯤꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯁꯦꯁꯦ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯦꯔ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯑꯩꯒꯥꯕꯣꯛꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯁꯦꯁꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯏꯈꯠꯀꯗꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯩꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯎꯁ ꯗꯥꯎꯗꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯕꯦꯝꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯁꯦꯁꯤꯌꯥ ꯑꯕꯦꯝ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯦꯁꯤꯌꯥ ꯅꯪ ꯈꯦꯔ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯕꯤꯔꯣ ꯖꯦꯀꯣꯕꯇꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯦ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯦꯔ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛꯀꯤ ꯀꯟꯅ ꯏꯈꯠꯂꯤ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯦꯁꯤꯌꯥ ꯑꯩ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯕꯦꯝꯗꯨ ꯍꯣꯠ ꯀꯦꯁ ꯑꯃꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯈꯦꯔ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯃꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦ
Kanamta leiramdabadda isam samna Jacop ki kada sanglai. Hek sanglakpaga kadu koyeng yengi. Jacop di bathroom da isai kanna tharaga iruzabadda tahoutre. Phat tholakpaga abem leirambadu haipet khangpre khangi. Abem oima laur lauraga senkre. Irikna Abem kaidoroge. Irikna kauribadu khumdangai mamaidu red oirab senkre. Irikna kaidorozan. Irik kanna khanjana kre. Somdana Jacopna matang chadaba igi tawel. Punsida sokpa nangdriba aisi ngasidi fazare. Hoide hojikandi athopa minai kayandrabani uba minai kainarabani. Future iduna ubu maraude. Ngang-ngang-dana hapendu sasili. Senchigat ke tawbaga Irik sangai. Irikna oi nangna abemda saramsa chalubra ha. Jacop as nasinna ipatke da wadu taingdi. Irikna leirambiba phibamdudane haibiwani abemdo aina kouba tadangi senkre. Jacopna wari duliri. Irikna parine abema uba ngamkidru nangba salohe itu oidoidubo. Irikna soidana panthokre. Jacopsu nupani kaino ngaujabai wani thamoi palibani. Mana abem nungsijaba masa kaktani khangjaba kanamatana khangde. Irikna sengabo. Jacop phagi tobusu yadrabo. Irikna nang phagi si kainom tawida. Jacop nang bhabnani. Irikna oh ai bhabna oire fare adubu thamoi sinadi kitang singnai. Jacop thopi khro yare ithanda kainom sajage. Irikna romance sadoiro monrang sanadoiro adu khangaga nang kaidoge hanu. Irikna sum haibanida. Jacop yare lengo natugu wari sanaro. Irikna itudi nangna kaina hangraga. Jacop amma mahut sinjalo. Irikna adubudi sindoini salo di salo nang su lisu kher sadabduda ai sagi tawni. Irikna kaide abem thadaram-bani. Irikna sas yadeko manungda ka yam neramiko. Jacop yare get out. Jacop tu kher puraga mabai hoida lai. Ibai ho koudu sango kher sas hage dawni. Kaidige abemna pirambani. Sas yadeko bhabti se sida haiba ko sangdena hairpadagine se sina abemda honbani. O adoidi pai. Diptu imungda masindu tumthoaga sangai. Rocky ki masin manau nupa ngakta ahumni. Rocky na ahalni. Jamson na yaimani. Dip na atombani. Rocky na kaidore kaimta khumde masindu tumthoaga adum lai. Jacop athi basaktuda singi tumthorokpase king kong gadi loi lehore. Rocky na aina hangise nangondani. Dip na tamo yaina aigi jinsu selaga sakre ahanbado lambakta yambung thoiga nupi aniga muktanaga lehawi. Ma khangniba bapata phone toro haidokeba. Rocky na nupi ga koraba phai lakta laksina ai toge sala ai pho angang oini khanjaribani ma nungaini ngasidi. Jacop yare he ai khoidabu nupi na hagi wari interest leitabai wani masu tuyub kari pakhang phari na kojini to yare. Dip yambung wa haigise saudu sarukne yambung prem hoida salo aduga moi dawna thoramba pupu bike to khangidana hambardo adu lawrsu salo. Dip hoyambo. Rocky na aduna mo kaidoldiba. Jacop darkar leibini. Dip tu prem hoida cycle lawba sakre. Minute ani phade sat amu halai. Dip yambo lawre. Jacop good se tamugi champala so se sidong. Dip charui zauni. Jacop tong de tongone. Dip champala so budu tongsile. Jacop yare fruit lokto moza fruit chudaba amor pleitro hapen amanbaga amtleitro. Dip school chapade letpa moza fruit to mole sunaba mesinda haphobani subadi sudri hapen amanba sagaiba madi lei adudi amaleda. Jacop mansano
ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯨꯔꯣ ꯃꯣꯖꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯒꯅꯦ ꯂꯤꯠꯂꯨꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯗꯤꯞꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯖꯩ ꯗꯤꯞꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 7ꯗ ꯀꯥꯖꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯦꯁ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯗꯤꯞ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯇꯣꯡꯉꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯒꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯔꯣꯀꯤꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯋꯥꯟꯊꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯋꯥ ꯅꯩꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯈꯣꯒꯣꯒꯤ ꯄꯣꯇꯦꯇꯣꯗꯣ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯗꯤꯞꯅ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯐꯣꯇꯣ ꯅꯝꯃꯒ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯂꯥꯏꯛ ꯌꯥꯝꯅꯕ ꯊꯥꯒꯠꯇꯣꯏꯔꯣ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕ FBꯗ ꯂꯥꯏꯛ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯦꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗꯅꯦ 4,999ꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯂꯤꯁꯇ ꯅꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯄꯤꯒꯦ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯅꯝꯃꯤꯅꯤ ꯗꯤꯞꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤ ꯁꯦꯠꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯊꯣꯏꯒ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯒ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯗꯤꯞꯅ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯕꯥꯏꯛꯇꯨ ꯊꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯣꯛꯆꯥꯛ ꯂꯧꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯣꯛꯆꯥꯛ ꯗꯤꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯆꯣꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯋꯥꯏꯈꯤꯕ ꯖꯦꯀꯦꯠꯇꯨꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯪ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯅꯦ ꯅꯪ ꯁꯠ ꯂꯥꯎ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯣꯅ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯑꯣ ꯗꯤꯞꯅ ꯑꯣꯀꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯒꯨꯗ ꯕꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯐꯨꯔꯅꯤꯌꯦ ꯃꯦ ꯍꯨꯡꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯐꯨꯁꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯍꯦ ꯅꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯉꯩꯗꯤ ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯍꯩꯇꯦ ꯀꯥꯎꯔꯦꯍꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5 ꯐꯥꯗꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯖꯦꯝꯁꯟꯅ ꯅꯥꯎ ꯅꯄꯥ ꯊꯣꯔꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯗꯤꯞꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯖꯦꯝꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯔꯣ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯑꯍꯣꯏ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯍꯪꯉꯨꯅꯦ ꯈꯪꯗ ꯈꯣꯠꯇꯕꯗꯨ ꯒꯨꯔꯨ ꯂꯥꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯒꯦ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯕꯥꯏ ꯀꯣꯐꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯤꯆꯪꯂꯣ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯐꯨꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯩꯅꯤ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯏꯍꯦ ꯐꯩ ꯅꯅꯥꯏ ꯀꯣꯐꯤ ꯁꯦꯝꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯔꯣꯀꯤ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯀꯣꯐꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯆꯪꯈꯤ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯟꯁ ꯂꯧꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯁꯠ ꯊꯣꯏꯅ ꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯞꯄꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯣꯞꯍꯟꯅꯤ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯑꯩ ꯅꯦꯠꯄꯤꯌꯨꯔꯣ ꯖꯦꯝꯁꯟ ꯊꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣꯕ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯩꯔꯣ ꯖꯦꯝꯁꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯩꯅꯤ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ 1 ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯀꯅꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯅꯝꯕꯔ 2ꯗ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯛ ꯀꯥꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯔꯛꯑꯣꯏꯗꯣ ꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅꯦ ꯗꯃꯥ ꯑꯃꯅꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯁꯨꯅꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯣꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯖꯔꯕꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯁꯛꯀꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯦ ꯂꯣꯏ ꯈꯨꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯖꯦꯝꯁꯟꯅ ꯅꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯔꯤꯕꯣ ꯅꯩꯔꯤꯕꯣ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯧꯔꯝꯗꯅꯦ ꯑꯍꯟ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯦ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯅꯤꯡꯉꯕꯣ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯄꯨꯡꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯣꯐꯤ ꯊꯛꯅꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯖꯦꯀꯣꯞ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯕꯦꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯞꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ला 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 मखादी खंग्रे जंग जंग अबेम ओइने इकायरे अदुबु जेकोबकी मगुन खंगबनिना माना सुम इकाय लेरदी हेंजिला अनि खनबदगी मासु थोगेक्त खोमे अबेमना पामजबनमा हायरकपनमा
ꯄꯦꯟꯖꯩ ꯍꯦ ꯗꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥꯔꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕꯔꯣ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯑꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯀꯩꯝ ꯈꯟꯖꯕꯣꯟꯗꯦ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯖꯦꯀꯣꯕꯇ ꯂꯛꯅꯖꯩꯅꯤ ꯖꯦꯀꯣꯕꯅ ꯂꯤꯗ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯏꯔꯤꯛꯇ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ ꯋꯤ ꯑꯥꯔ ꯁꯦꯝ ꯇꯨ ꯁꯦꯝ ꯂꯤꯗ ꯂꯩꯔꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯤꯛꯀ ꯑꯗꯨꯝ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯣꯔꯕꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯕꯦꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯧ ꯃꯥꯏꯊꯥꯕꯧ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯍꯥꯍꯥꯌꯣ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯟꯖꯜꯂꯝꯃꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯀꯣꯕ ꯑꯌꯥ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯁꯨ ꯑꯃꯣꯝ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯩ ꯇꯦꯊꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯗꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯄꯣꯟꯇꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ